We take and live it as we're now.
sanctitatio, permea saecula saeculorum. Amen. Lectio epistolae beati Pauli apostoli, ad Ephesio. Fratres, mihi omnem gentium minima dare est gratia mei. Ingenibus evangelizare, investibilius divinitas qui isti, et illuminare omnes, facit dispensatio sacramentius donti, a saeculis in Deo, qui omnicui abet unimus gent principatibus, et potestatibus in celestibus, per ecclesia multiforme sapientia Dei, secundum grace initiarum saeculorum, quam fecit in Christo Iesu Domine nostro, in qua habemus fiducia, et excessium in confidentia, per fidem eius. Oius Rei, gratia, lector generat me ad patrum, Domine nostri Iesu Christi. Et promis paternas in celis, et in terra nominato, Orte fervus secundum divinas gloria sue, Virginis corporis spiritus, in interim nomino, Christum habitare perfidem in cordibus fecis, in caritate radicata fecis, ut causa comprehendere, cum omnibus sanctus quae, sit latitudine et longitudine, et subliminas in profundo, Iuratium supermentium scientiae caritatum Christi, or in plenomini in omnium, per genium Dei. Dulcis et rectus Dominus, propte hoc lege dabit, delinquentibus invia. Dirigent massum et os inior digio, docebit mites via sua. Corporis abate, erit enem magnus dies ilis abati, regaverem palatum adventurenta, eorum cruce et tolerento, venerant ergo milites, et primi quid inficerent cruce, et alteris quid crucifixus est com eo, ad Iesum autem convenisent,
ut viderant eam iam mortuum, non figerant eos cru ora, sed unus militum lanceolatus eos apparui, et continue exhibit sanguinis et aqua, et vidivi equi vidit testimonium brevet, et vermis testimonium eos, et illis quia vera dicit, ut et vos credatis, factus sunt enum hic ut scriptura implorentur, os non communiatus ex eo, et iterum alia scripta dicent, vide benquem transfixerunt. Erat patrum.
Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Domino. Gratias agamus ad Domino Deo nostro. Dignum et justum est. Veri dignum et justum est, decum et salutare. Nos tibi semper dubique gratias agere. Dominus sanctifater omnipotens et ene Deus. Qui unigenitum tuum, in creature pendentum, lancia milis, transfiguristi voluisti, ut aperum quo, divine lagitatis sacrarium, torrendis nobis funderet, miserationis et gratiae, et quod amore nostre, flagerare nunquem destituit, pias eset requies, e petientibus paterneret salutis refugium, et idio cum angelus et archangelus, cum thunus ad dominationibus, cumque omnia militia estis exercitus, hymnum gloriae tuae canimus, sine fine dicente. Sanctus, sanctus, sanctus. Thank you.
nobis quoque peccatoribus. Omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus preceptus salutaribus monici et divina institutione formati, audemus dicere, Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, via voluntas tua, sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos diminimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. We talk.
Sancti Evangelii Secundum Johann. In principere verbum, verbum potam, dea sumacatum pitu potam, omnipis factus sonus, in itse factibus ni factum est. In itse vita et vita lux omnum, med lux intensu tenu non comprendur. Fiat omnis misitae, cabin amorat Johannes, ecben testimonium testimonium praet de luminis. Omnis catarum per lumen, non er lux testimonium praet de luminis. Erit lux fere quae illuminus omnum homini benedictum. In manu de rad, a manus of actus, a manus a nuclear nervid, impropter vanid, a sore main and tripper. Quaquan a mistripping a end of the day, it's for stana fidius de fury. Escognias, green onyx, and grinnis nequas, von a canis nequas, von a tada green. Sedix day, not his own. A bavin car fractionus, and habita vidinus. A vidimus goyes, proquis ingenia patre. Panium gratia et veritatis. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et fes nostra salve. A te clamamus, exsultes filii rege, a te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum.